Gothok chanai thik ta suri kwthang rok bai rwinai kasui khangrai masa manwi rwinai. A kwthang tongkha masa manwi rwinai, uff, gothok cha sala ba. Ani tongborok khai guma hai rok si. Ma. Der motok singka. Ang baro kisa riyan hingka. Abo kisa kha tam singka. 150. Nang ayang korong korong ma. Dak tongmo te. Khagwi phalka ba 2-3 kilo mantwi. Phalna bo kwrwi hwnkhe ba khagwi tong haino. Sabo phuru le pohor bai chalwi tong. Naha, naha, naha. Moso bai. Uff, ani o tok som jaga ta. Mane yang tis mane. Ani cameraman. Bhai khe khna je phangsa phangsa phangsa. Ekdom net nu satur bai kebon hari. Amo khani dokha. Mo net bo mo yedi ba gono. Kubung yak siro ko khap to hai ta ama. O chara sobai se wngsai tongkha. Hai khe hain khap to nang ro hine. Mo ta sobai ko an tok ro ri nang ble abuk se. Mandar mangkha mandar mandar. Chathwng borok. Borok hwn tei tamo manwi kha sanai. Hai da. Mo tabuk bwswk 100 taka kg no 100 taka kg. O bai thangno khakchang ho.